Antaa i pagona sa manoto? Kataya, sa man iya, sakn, imanto na sakn i mababaloy a kowan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa dhakkirna ma nasina wa tub 'alaina. Innaka antat tawwabur rahim. Ayyuhal ikhwatul mushahidun al-kiram, hayya bina, shariku ma'na fi hadhihil lahzat, la'alla Allaha an yanfa'ana bina fi hadhihil lahzat, haythu indana ikhwa aw ikhwani wahid min jami'at, al-an talib fi Urdun, wa thani talib fi Jamiat Al-Azhar. Masha Allah. Manga loks ami, manga pagari ami, giyangkaya pkhailay niyo imanto sii sa giyangkaya bitiyara sii sa giyangkaya kawang. Na manga wata iyo ai, manga bangsa niyo a kapapantagan, a di mamamangadi, a di mamaganad sa ilmo. Paganay ron na giyangkaya si Muhammad Ismail Lagindab, wata tano ai, sii kapapantagan imanto, a di mangadi sii sa Jumhuriyat Urdun, kapapantagan imanto, di mag-master sa qism tafsir. Ikadowa mambo na giyangkaya pagari tano a si Abdul Hakim Muhammad Kulay, bangsa tano mambo ai sii sa Marawi, na sii imanto kapapantagan a di mangadi sii sa Al-Azhar. Masha Allah, aqdamul jami'ah fil alam. Giyangkaya Azhar, hayya bina, manga loks ami, manga pagari ami, imanto na ba kalokalo na kakowan tano sa gima a giyangkai mapmbaloy tano, mapmagosay tano sii, mapakabolantaw tano so pamikiran tano, nago so panarima tano sii sa giyangkai kapopagariya sii ko agama tano, agama Islam, na sii ko da tano ron makapagponi na kabayaan akn a man ka giyangkaya pagari tano a si Muhammad Ismail, bangka rkami kabatiyai, pagari ko, sa isa sa manga ayat sii sa Qur'an, ka ba kalokalo na pakambarakatan o Allah giyangkaya kiyapakababaratan o tano imanto sa kawang. Jazakallahu khairan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. صدق الله العظيم. Barakallahu fik, jazakallahu khairan, kataballahu ajrak. Masha Allah, tabarakallah. Manga loks ami, manga pagari ami, so katotokawi niyo ron na giyangkaya manga moriyataw tano, manga pagari tano imanto a kapapantagan a di mamangadi sii sa giyangkai, sii sa Misir, ago giyangkaya sii sa Urdun, na langon a manga hafid sa Qur'an. Masha Allah, tabarakallah. Balasan kano o Allah ago so manga loks iyo. Paganay ron na giyangkaya kiyapikir ako sa giyangkaya kiyapakababaratan o manga pagari akn na giyangkaya si Muhammad Ismail na siya i nako sii sa Marawi. Pd ami aki Abdul Hakim, sii sa Marinao. Gowani, jamaah ami roo sa giyangkoto a sii sa masjid, sii sa Royal. Gowani na igira a makanjaging kami sa Fajr, na igira kowan na di kami kinjaging, na pmakaoma kami aki sa Padian, na sii sa giyangkoto a rk iyo roo sa gitar ka magita manga loks ka, sa likod a Bakarat Building. Na sii sa Bandarayngd, na pngaoma ami roo ka di giyanan a di ami di kapainom sa kapi a native ago apang. Alhamdulillah, tanto a mapiya giyangkoto a manga gawii, sii pn sa giyangkoto a da kagba giyangkaya Marawi. Tanto aya mapiya giyangkaya kiyapakababaratan o tano ka paganay ron na ipagiza akn a giyangkaya so tonaa ragon a kiyapakasongkasan sa Urdun, Ari Muhammad Ismail. So kiyapangadi ka san. Sii ko 2012 na aya akn sii kiyapakasong. Taman imanto. Masha Allah, masha Allah. 2012 bo. Na samanoto na so kuliah ka paganay na aya miyapasad ka na kuliah ka Al-Fiqh wa Usuluh, sii sa Jamiat Mu'tah. So kiyapakapasad akn roo sa Jamiat Mu'tah na giyoto a nomini ako. Ay, na katao ron oto na ba di akn ba kasoy, paman na exit oto, berat na kowan. Manga takdir o Allah, paman na miyakakasi ako man sa Urdun. Giya na miyakatarga ako sa liyo, na miyakasi ako man sa Urdun, na giyoto a ba akn initaro so kowan, master anan, magister. Masha Allah. Alhamdulillah. Samanoto na andang anan a papasad o Allah a giyangkanan a kapakakasoy ngka. Adn pn a kngasan sa Urdun. Ha? Giyanan i isa a tanda a giyangkaya kibabatog tano sa giyangkaya doniya. Na ba piya tonaa i kabaya tano, odi na manga sisingayo tano, na ogaid na so kabaya o Allah na aya mapnggolawla. Barakallahu fika, pagomanomanan o Allah so ilmo ka, ago so panagontaman ka, ago kabalian so ilmo ka, mimbalingan ka sii sa Ranao. Giyangkaya pagari tano a si, barakallahu fika, barakallahu fika. Jazakallah khairan. Pagari tano a aya si Abdul Hakim Muhammad Ulay. Abdul Hakim, paganay na so sii ron sa ingd, anda ka miyangadi, sii ko da nga pn kapakatogalin a kiyapakasong ka sii sa giyangkaya kiyaliyo nga sa Pilipinas. Oway. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko manga kaka akn, manga goro akn, ago so langon o manga viewers. Banda matas a kapnotol on na pakakaptn akn bo. So kaosisi akn sa Marawi na taman ako ron bo sa elementary. Na oriyan oto na tomiyogaling kami sa ingd a Brunei. Ko miyakadowa ragon, roo ako miyakapag-high school. Taros a, initaros akn sa Malaysia ko miyakasold o 8 ragon so di akn di kapaganad sa Qur'an, ago so thanawiyah akn a ma'had. Na oriyan man oto na malo pman mawatan na minirampay ako pman sa giyangkaya a ingd a siringan a Malaysia a giya btowan tano sa Singapore. Na roo ako miyathay ka miyakapat ragon ako roo a di nggalbk sa masjid, di ko roo di khidmat. Na oriyan oto na miyakapd ako mambo sa jamaah, pamana miyakapmandob ako sa manga hujjaj, manga mu'tamirin, a manga jamaah mi sa Singapore. Ko oman ragon sa giyangkoto a 2018, 2019, taman sa kaoragon a 2018. Anda kano pzong, na langon a manga ingd, pd on a giya matlo a ingd, datar a giyangkaya Urdun, giya Quds, giyangkaya Egypt, di ako mambo di makatravel sa umrah sa giyangkoto a oras. Miyakabisa ako pn sa 1 year sa Mamlakatus Saudiyah. Kay giyoto a di akn di pag-tour guide a giyangkoto a manga Singaporean. Kay sabap sa aya dn a mimbaloy a basa akn, samanoto na basa a Malayo. Oway. So basa akn a Maranaw na kiyalobi. Tarima kasih. Tarima kasih. Malo dn miyakalobi. Na manga limo o Allah, ko makapamisita ako sii ko ragon a 2015, kay giyoto so kiyapakapagtour akn sii, na miilay akn a giyangkaya Egypt, ago aya dn a kala na so manga morit sii, giya dn a Azhar University, na miyaadn sa poso akn a giyangkoto a tig ko, insha Allahu Ta'ala, na bon ako niyan rizki, na pangadi ako sii. Na giyangkoto a ikaragon a 2018, na mipoon ako sii mangadi, sii sa giyangkaya Jamiatul Azhar, na taman dn imanto, kapapantagan ako imanto a miyapasad so ikatlo akn ragon sa Kulliyat Dirasa Islamiyah wal Arabiyyah, Na aya bo lambon sa manan na saragon. Oway. Na sa manan na aya masosowa iyan na madodowa so address akn. Oway. Kay so pamilya ko, sii ako dn miyakabangon sa walay sa giyangkanan a manga tonganay tano sa Singapore. Oway, manga Malayo. Na, ogaid na so pamilya ko na sii dn so manga ina akn, so loks akn, manga pagari akn na langon sii sa Marawi. Giyoto i maito a totolan on, da a gaid a malo a tanto a mala a matas a storya inonta bo sa giyangkoto a piyanotol akn rkano ko kiyapakatogatogalin akn ko pitibarangan a manga darpa, sa balasan on o Allah so manga loks akn ago so aya dn a mala na so Allahu Ta'ala na mala a panalamat akn on. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Allahumma amin. Pagari ko Abdul Hakim, masha Allah, sii sa giyoto a kasisinga sa Singapore na miyaimam ka sa giyoto a manga masgit roo. Ino i ngaran iyan a masgit? Sii ako dn miyaimam sa giyangkoto a National Mosque iran a bitowan sa Sultan Mosque. Giyanan i mala a masgit sa Singapore. Sii ko ragon a 2012 na taman ko ragon a 2016. Miyakapat ragon ako roo a imam sa giyangkoto a masgit. Masha Allah, tabarakallah. Da ta makaproud ka so kiyasong akn roo na 2011. Masha Allah, na miyakasambayang ako sa giyoto a masgit. A giyoto a roo ko miyapagimam, masha Allah, tanto a manga pipiya giyangkoto a manga pagari tano roo a manga Singaporean. Manga loks ami, manga pagari ami, giyangkaya pkhailay niyo imanto a manga wata iyo na giya so isa a ropaan a giyangkai a di tano di kapagintaw sa giyangkai a doniya, miyasimalawakn, makabibitiyara ito kami sa kawang, ka niyo ko isa toma. Bnar a giyangkai a manga wata iyo, manga pagari niyo, na pmbidaan ko manga ingd a piyaganadan iran sa ilmo. Na ba di labo a giyangkai a so sii ron sa Ranaw a mala a bitiyara a giyangkai a mipantag sii sa giyangkai a aqida, ska na Salafi ka, ska na opama na Asha'ira, siya giyoto na Ikhwan, siya giyoto na Shia, giya langon dn. Na kna ba ini makababalawi a balamban ko kiyaggiginawai o manga loks tano. Kagiya na iro iya gagaw na pananadm ko miyangaona a manga loks tano, manga pagari tano a manga ulama, lagid sa ki Ahmad Bashir, sa ki niya Muhammad Salih Usman, ago sa ki niya Doktor Mahid Mutilan, mbimidabidaan a giyangkoto a kiyapoonan iran, a piyaganadan iran, na adn pn a manga mbidabida sa aqida, lagid a giyangkaya pagari tano a giyangkaya si Muhammad Ismail, na opama na Salafi, giyangkaya si Abdul Hakim na Asha'ira, ogaid na kna ba ini mapmbaloy a kagiya mbidabida tano sa aqida sii ko paratiyaya sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, o adn a sopakan ko manga osayan sii ko paratiyaya na bo oto mabaloy a alang sii ko di tano di kanggiginawai, ago di tano di kaplolomamka ko agama tano a agama Islam ka sii sa mori a alongan, na so Allah Subhanahu wa Ta'ala na aya ptharoon iyan ko ito na nawag iyan na, "Aynal mutahabbuna fi jalali." Anda dn miyatago, anda siran, so siran oto a kiyababayaan iyan so pagari niyan para rakn. "Al-yawma udhilluhum la dhilla illa dhilli." Giya so gawii a mbgan akn sa sironga a giyangkoto a manga taw sa sabap sa kiyababayaan iyan so manga pagari niyan para sii rakn. Manga loks ami, manga pagari ami, Muhammad Ismail, ba di kapakay a osay nga rakn sa makampat a giyangkaya mipantag sii sa giyangkaya paratiyaya tano a giyangkaya mipantag sii sa giyangkaya aqida a Salafiyah. Jazakumullahu khairan. Balasan o Allah, goro ami, ago balasan o Allah giyangkaya pagari anan a si Sheikh Abdul Hakim. Oway, sa giyangkoto a miyapamanotol iyan. Mapiya ini a pamana giyangkaya kiyapikira sa giyangkaya pagari anan a Sheikh Amrullah. Oway. Sa datar na giyangkoto a katharo iyan na aya antap tano siya na makakarina sa manga poso. Oway. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Panganay ron na sii ko di mamamakineg, oway, langon tano nay. Giyangkaya kapagosiyang sa mapantag sa giyangkaya aqida na pn ini paganay a pagosiyang ko ron. Oway, sabap sa kna ba kna aya galbk a discuss a aya di discuss na manga aqida. Ogaid na kagiya pman a piyakaisin ako a giyangkaya pagari akn, si Sheikh Amrullah. Oway. Na alowin tano, insha Allah. Paganay ron na Datar o pamana katotokawi ron sii ko kadaklan. Giyangkaya Salafiyah, ya Asha'irah. Oway. Na tharoon ta so bnar na aya dn a kadaklan a di iran sorotan sii ko manga asma wa sifat. O, Sheikh Abdul Hakim. Naam. Sii ko panarima tano ron, sii ko manga, sii sanggiya as-Salafiyah. Na ino ka kaosay rktano bo giyangkaya pagari tano. So panarima on sii ko Asha'irah, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii ko manga asma wa sifat, na kailangan na di rka maadn, kailangan na maadn rka a giyangkaya tlo a onayan. Oway. Ikhtisar tano, pababaan tano ka para, oway, opama o discuss tano, tafasil tano. Oway, oway, opama na discuss tano na margati so oras. Paganay na di ampada sa giyangkaya tlo a onayan. Paganay ron na tanzihullah subhanahu wa ta'ala an yushbiha shay'un min sifatillah, shay'an min sifatil makhluqin. Oway. Ipagangiyas tano so Allah subhanahu wa ta'ala o ba tano milagid so manga sifat o Allah sii ko manga sifat o manga kaadn. Oway. Na aya pangasalan na giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Laysa kamithlihi shay' wa huwas sami'ul basir." Sa gindaw o Allah, da a datar o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na initonog iyan on, "Wa huwas sami'ul basir." So Allah na Sami', pakaneg, ago Basir na pakailay. Ikadowa, na giyangkoto a katharo o Allah, "Fala tadribu lillahi al-amthal." Oway. O ba kano kowa sa pamana ibarat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sa da a datar iyan. Giyangkoto a katharo pn o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Oway. Da dn a datar o Allah subhanahu wa ta'ala mipsaginda iyan. Na giyanan i dalil a giyangkoto a miyaaloy tano, pamana tanzihullah subhanahu wa ta'ala ala an yushbiha shay'un min sifatillah shay'an min sifatil makhluqin. Pamana ipagangiyas tano so Allah subhanahu wa ta'ala o ba tano, o ba milagid so manga sifat o Allah sii ko manga sifat o manga kaadn. Lagid iyan i paganay. Ikadowa, oway, a onayan a pagosayn tano na al-imanu bima wasafa Allahu bihi nafsahu. Oway. So kaparatiyaya tano sii ko nganin a iniropa o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko ginawa niyan. Oway. Li'annahu laysa hunaka ahadun a'lam billah min Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya da a khatoon a pinakamatao romopa sii ko sipat o Allah, o ba niyan kalawani so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "A antum a'lamu amillah?" Oway. "A antum a'lamu amillah?" Ba skano i pinakamatao o ba so, antaa ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo na, al-imanu bima wasafa bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Oway. Paratiyayaan tano so nganin a iniropaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya da a khatoon a pinakamatao, a'lam billah, ba'dallah, min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sabap sa da a khatoon a pinakamatao sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a oriyan o Allah, o ba niyan kalawani so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyoto i tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Oway. Langolangon o di matharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na wahi a pn ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto a kabasa tano. Oway. Aya kalilid a kasopan a giyangkaya manga Asha'irah, manga Salafiyah, sii ko manga asma wa sifat. Aya datar iyan, ibarat, osayin tano a giyangkoto a miyaaloy tano a giyangkanan a manga onayan. Aya datar iyan na so Allah subhanahu wa ta'ala na adn a manga sifat iyan. Oway, adn a manga sifat iyan a makasisipat on mambo so manga manosiya, ogaid na farqun kabir, mawatan a mbidaan o sifat o Allah ago so sifat o makhluk, sifat o aya maana niyan na manga kaadn. Oway. Antonaa i ibarat iyan o? Oway. Ibarat iyan o, pd sa sifat o Allah na giyangkanan a al-qudra. Oway. Oway. Ini bthowan o manga mutakallimin sa sifat al-ma'ani. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Innallaha ala kulli shay'in qadir." Mataan a so Allah na so langowan taman na khagaga niyan. Sa maana oto na pd sa sifat o Allah na al-qudra. Oway. Na ogaid na giyangkoto a kasifat o Allah sa giyangkoto a qudra na domadait sii ko kabsaran o Allah, domadait sii ko kaporo o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Ogaid na aya di salakaw na iniropa niyan mambo so sabaad a manga kaadn a masisipat iran a giyangkoto a qudra. "Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim." Oway, inonta bo so siran oto a manga taw a mitatawbat siran ko min qabl, ko onaan o da kiran pn kakontrola, da kiran pn kagagaa, ibarat na kadakpa, taqdir. Sa maana oto na so oripn na masipat iyan so giyangkoto a qudra min qabli an taqdiru alayhim, ogaid na mawatan a mbidaan ka so sipat o Allah, ko kasipatan iyan sii ko qudra, na yaliqu bi jalali, domadait sii ko kabsaran o Allah, domadait sii ko kala o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na so mambo so kasisipat o manga sabaad a manga kasisipat o makhluk, kaadn sii ko qudra, na yaliqu bi kawnihi yansa wa yukhti, oway, domadait mambo sii ko pamana kababaloy niyan a oripn a karibat, khapangalipat, oway. Datar iyan a giyangkoto a sifat a as-sam' wal basar. So kapakandg na so kapakandg, tig o Allah, "Innallaha sami'un basir." Innallaha sami'un basir. So Allah na pakandg nago pakailay. Oway. Sa maana oto a sifat iyan ago oto a sama' wal basar. Kapakandg nago kapakailay. Ogaid na yaliqu bi jalali. Domadait sii ko kabsaran o Allah, so kaporo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya on di salakaw, na iniropa mambo o Allah subhanahu wa ta'ala so sabaad a manga kaadn, sa siran na pakandg siran, na pakailay siran. Faja'alnahu sami'an basira. Oway, biyaloy ami siran a pphakandg nago pphakailay. Ogaid na domadait ko kababaloy niyan a makhluk. Domadait ko kababaloy niyan a aya maana niyan na kaadn a karibat ago aya maana na di pakakomplito. Ogaid na so kababaloy o Allah a pakandg nago pakailay na domadait sii ko kabsaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan, oway. Na kna ba aya maana niyan na makasipat so manosiya ko ibarat na sifat o Allah, domadait ko Allah, na ba nga minisaginda so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i maana o di tano itharo. Datar iyan, para isa pn a ibarat, na so Allah subhanahu wa ta'ala, na masisipat iyan a giyangkoto a ilm. Innallaha bikulli shay'in alim. Mataan a so Allah, na so langowan taman na katawan iyan, kaip iyan, kaip o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, yaliqu bi jalali, a domadait ko kabsaran o Allah, so kala o Allah, domadait ko kababaloy niyan a di karibat, oway, hasha lillah, oway. Ogaid na iniropa mambo o Allah subhanahu wa ta'ala so sabaad a oripn, sabaad a kaadn, makhluk, kaadn, na iniropa niyan sa skaniyan na matao. Wa basharnahu bi ghulamin alim. Wa basharnahu bi ghulamin alim. Piyanothol ami rkaniyan, ha? Pngakowa skaniyan sa wata, ghulam, odi na bago a mama, alim a matao. Ogaid na so kasisipat o pamana kaadn sii ko pamana ilm, na giyoto a kabasa tano a domadait sii ko kababaloy niyan a makhluk. Domadait sii ko kababaloy niyan a aya maana niyan na karibat. Oway, di pakakomplito. Oway. Alhamdulillah. Datar iyan. Muhammad. Muhammad, jazakallah khairan. Barakallahu fik. Tanto a marayag, tanto a marayag nago masagogod a kiyaosaya ngka on ka ino ba aya bo i pitharo akn na giyangkanan a kiyaosaya ngka sii sa giyangkanan a aqida a paratiyaya o manga Salafi, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Miyaosay ngka a giyangkanan a aya kolimposan a giyangkanan a miyapangaloy ngka na laysa kamithlihi shay. Adn a sifat o Allah, adn a sifat o manosiya, adn a sii tambida, ogaid na so sifat o Allah na ron bo domadait a di dn kiropa. Di dn miblag so sipat o manga manosiya. Na opama ka tig iran a sktano na mujassim, a piyakapelawas tano so Allah ka adn a lima niyan, adn a mata niyan, na di oto na paon oto, di oto kaparatiyaya, ka aya rktano na opama na tawqifiyah. Piyaratiyaya tano oto, giyoto i kiyaaloya on o Allah, bima wasafa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii sa giyangkoto a kiyaaloya on o Allah ko manga sipat iyan, na di tano di pagomanan, na di tano pangibarat, na di tano pphakapelawalawasan, wal iyadhu billah, piyakalowilowisanan ago di anan tanto mapiya a ba pagaloya, kagiya so Allah na miyatimo sa giyangkoto a qul huwallahu ahad, wa laysa kamithlihi shay. Imanto na pakatharoon tano a giyangkaya isa a pagari tano a si Abdul Hakim, kapapantagan imanto sii sa Al-Azhar University, aya mambo a aqida niyan a giyangkaya tano a Al-Asha'irah. Jazakallahu khairan, barakallahu fik, falyatafaddal jazatan mashkura. Abdul Hakim. Tayyib, alhamdulillah wa shukran, jazakumullahu khairal jaza li Sheikh al-Kiram, Sheikh Abdullah Diambang wa Sheikh Muhammad Al-Ismail. Barakallahu lakuma wa hafizakumullah wa atakumullahu khairan wa nafa'anallahu bi ulumikuma fid daraini, amin. Amin. Alhamdulillah, amin jami'an. Sa kiyabgan ako niyo sa maito a oras, ago lawda paro. Aya osto niyan na giyangkoto a di ngka pakariri parad. Oway, pakaonang ko rkano. Sabap sa giyangkaya kaka na si Amrullah, na miyakatawag rktano kagiya, miyakambitiyarai kami sa miyakapiyapiya. Na tig iyan a sii tano dn sompatan sa aya dn a pagosayin tano na so kapphagariya. Oway. Samanan na kagiya giyangkaya kapakaptharo akn na datar o aya mitotoro iyan na kaisa akn na talib ako sii sa giyangkaya Jamiatul Azhar. Na lomalangkap a aya fikrah a Jamiatul Azhar na fikrah al-wasatiyah. Oway. Aya pamikiran a manhaj a Jamiatul Azhar na giyangkoto opama a pagltan. Kna o ba opama adn opama a mininom sa pakabrg na tig iyan a khapakay, di. Sii ko manga qat'i, na ittifaq san so manga ulama tano a haram. Sii ko manga dalil odi na manga nas a piyamakatanad o Allah, wa aqimus salah wa atuz zakah wa atimmul hajja wal umrata lillah, langon dn anan manga nas na miyaittifaq san dn a opama na so tindg on a Jamiatul Azhar, giyangkaya dn a Al-Azhar Sharif, na marayag anan a so di khapakay sa Islam na di khapakay. Na miyakaplagilagid tano san. La ala ismi salafiyya, wala ala ismi ash'ariyya, wala ayya ism. Oway. Miyakaplagilagid san so tindg tano. Anda miyaadn a giyangkoto a pmbtowan sa wasatiyah, na igira miyaadn so khilaf ko manga ulama. For example, na misambayang so mamadhhab sa Shafi'i, na tomiyakbir na tig iyan a Allahu Akbar, oriyan oto na miyatay sa Suratul Fatiha ma'a Bismillahir Rahmanir Rahim, ka sii ko manhaj odi na kitab a madhhabu Shafi'i, na wa Bismillahir Rahmanir Rahim ayatun minha, sii ko fiqh. Na so Imam Shafi'i na tig iyan a Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okay. So pman so tlo a madhhab na adn kiran a di iran iitongan, adn kiran a iitongan iran on, ogaid na isosoln iran. Na san miyaadn a giyangkoto a kawasati. Pd anan ko manga ropaan a giyangkoto a wasatiyah, a opama na opama ka aya miyaimam ka na aya manhaj iyan na Hanabila, aya madhhab iyan na Hanabila, na magonot ka on ka sabap sa giyangkoto a kababaloy niyan a wasatiyah. O mambo aya miyaimam ka na Ahnaf, na kay sabap sa so Ahnaf na di matay sa bismillah mambo. O di na so Maliki na di matay sa bismillah. Na kay sabap sa so manhaj a Manaratul Azhar Sharif, na aya dn a mitotoro iyan a giyangkoto opama a kababaloy o manga murid ago manga mutakharrijin sa giyangkaya Jamiatul Azhar Wasatiyah sii ko manga khilafat. O di na sii ko khilaful adyan. Adn a Kristiyan a ginawai ngka na ska na Muslim ka, na andamanaya i kabaloy ngka opama a maontol, wasati, a di ngka skaniyan malalim. Na giyanan i miyakalala a sabap sa so Muslim na aya dn a tito a wasati, na so dn so akhlaq a uswatun hasanah a initoro rktano o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Allahumma salli ala Muhammad. Ko da tano pn kapakasong sa giyangkanan a bitiyara ko akida na antonaa bo i kiyapakambida o sharia ago giyangkaya bitiyara akida, ka malagid bo opama na miyakapagobayanan. i'tiqadi, opama ka sii ko madhhabul Ahnaf, na aya inibetosan na giyoto a fiqhul akbar na so aqidah. Na so al-fiqhul asghar na giyanan so manga shar'i. Ogaid na sii sa giyangkai a manga pd a madhahib na ino siran piyakatana iran so aqidah na wahid. Istorya san na satiman. Adn a khilafat san. Kay sabap sa so kapekarayag on, kay maged opama na keden ta sa pageletan, keden ta opama ko kababaloy a di ta opama malalim so ped ta, odi na ba ta masiyenta, odi na ba ta kateroy sa marata, odi na ba ta opama maaloy sa di manga pipiya, na kinanglan na mapangamad. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Di ngka di teroa so da a kinanglan a kataw ngka on, innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mataan-mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ka so pamakinegan, so pangilaylayan, so poso, so kapekakaogiyan, kapekagedam iyan, langolangowan oto na pagiseen o Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na imanto na ptadakhol tano sa giyangkai a aqidah, a pakapesoden tano den ko Qur'an, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun." Giyanan i paratiyaya o piyor a miyamaratiyaya, ka o ba tano pagilaya sii ko asas iyan ka para kasabotan o manga awam, na so rokon o Islam na lima, na so rokon o paratiyaya na nem. Na tig tano a amana billahi wa rusulihi, kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Na opama ka sii pman pagilaya ko hadith a matatago mambo ko manga sahih, a datar o sii ko sa giyangkoto a Matnul Arba'in, a matatago na giyangkoto a ikanem a giyangkoto a al-imanu bil qadr, sharrihi wa khairihi. Na miyanam timan a tig tano so rokon o paratiyaya. Na opama ka aya titho den a manhaj Azhar o ba tano pagilaya, ago titho den a manhaj o Ahlus Sunnah wal Jamaah na la yukaffir ahadan alladhi qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa hakadha. Na giyangkoto a opama na manara a giyangkai Jamiatul Azhar na katii a pagilayin tano o Allah ka miyakadakdakl a ginawa iyan a Salafi. Ogaid na da rkami makaaren so kiyapakambida ami sa tindeg ka igira miyakontod kami na di mbaloy a datar opama na hiwar a kanggiginawai. Ogaid na isaisa so talam ami. Oway. Isaisa igira kowan so baso ami. Oway. Igira kowan na isaisa opama so pegontodan ami, darpa ami. Aya den a kalilid na peketimoan rkami, kay sabap opama sa aya pakaonaan na so ukhuwah. Ka al-i'tisamu billah, na giyanan i pinakamala a di tano di mbemenogen i kaisaisa tano. Ped ko penganeg tano ko manga ulama tano, na opama ka aden a di tano opama kapakapsisinabota, na aya tano nggigilobeen na an so di tano di kapakasisinabota. Opama ka di tano makapenggiginawai sa giyangkai a aqidah, kay sabap sa so oman i isa na kepakay a tashaddud, ta'assub sa giyangkoto a tindeg iyan. Na ba sii ko kababaloy tano a magariari, sii ko kababaloy tano a bangsa a Mranaw, khassatan. Oway. Kay sabap sa aya imanto a mipapantag, kebeton manga ped kay mambo, igira kowan mambo na peke-challenge ta, kay igira miyailay ta mambo di ndadalil so manga ped ta na, oh. Wow, peke-challenge ta. Na aya pen a riba so awam, a grabe imanto so kang-Google, Google, langon imanto taman a peng-Googlen. Na mailay niyan mambo na tig iyan a komentan iyan mambo si Sheikh Giraw. Na si mambo si aki niyan follow i Sheikh Giraw, na girawan iyan mambo si Sheikh Giraw. Na di siran makapesada kay ba den opama so tig iran, aden a apoy, na inododan a kasalanan, na ba den miyakala, na di pekaito. Na hadha laysa al-mawdu'. Ka aya titho a mawdu' o Muslim na andamanaya i maaden rektano so paratiyaya. Ka ipoon reka maaden so paratiyaya na qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." So paratiyaya na igira sisii reka so sela ago so babaya ka ko pagari ngka. Ka amay ko da reka so sela, odi na kay sabap sa di ngka mipelagid sa tindeg na ba ngka den piyamagenta, piyamakaito, pisintaan, na ino ba giyoto i mititoro ka pepagariya? Ino kebayaan ka a sintaan ka mambo o salakaw reka? A datar mambo o kapsintaan ka odi na kapsintai ngka ko di ngka opama na miprogod sa tindeg. Ogaid na ilayin tano o anda manga di miyakambidabida so manga ulama tano sa giyangkai a aqidah kay sabap sa imanto na aya pelolotoon tano. Ago saken den a talib a wata ako sa giyangkai a Jamiatul Azhar, na anda so tindeg a giyangkai a Jamiatul Azhar, kapakararayagen sa maliwanag so tindeg iran sa giyangkai a aqidah. Na sii den ko ijma'ul ulama. Al-ijma' na ijtima'ul ummatil muslimin, ummati Muhammadiyah fi asrin minal usur. A giyanan so miyaaloy ko manga usulul fiqh. Na kay so usulul fiqh, na ba piya dn nga dn ilay a kkliklid, na so Imam Ghazali a mutakallim na adn a mustasfa iyan a usulul fiqh. Di magosay sa usulul fiqh, di magosay sa usulul aqidah, ka di makapmblag. Na opama ka ba tano pagosaya ko madakl a taw na di ran dn a isbotn. Ka somong tano man sii ko opama na Qur'an ago Sunnah, tig tano a paratiyaya ngka so Allah, Allahu hayyun la yamut. O di na tig tano, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. So manga sifat o Allah, so manga asma o Allah, miyapasad. Ogaid na igira piyagosay o manga ahlul kalam, kay giya mambo na mapkarayag ka giya so manhaj o Asha'irah, na pkaokit iran sa Muqaddimatus Sughra wa Muqaddimatul Kubra wan Natijah. Na opama ka di ngka mapaganad so mantiq na di ngka sabotan. Na tiyalangan a pagipaganad ka. A so Imam Ghazali rahimahullah na skaniyan na miyakaalaala a ahlul kalam na inisapar iyan o opama na pd sa giyangkoto a sharat a kapaganad ko ilmul mantiq na giyangkoto a fatana wa dhaka, kailangan opama na mala i sabot. Na piyakaibarat pn o Imam Al-Ghazali sii ko kitab iyan Al-Iqtisad fil I'tiqad a tig iyan a giyangkai a tig iyan a ilmul aqidah, o giyangkai a tig iyan a ilmul kalam, ka aya pagosarn o manga mutakallimin, kay ino oto kaadn so ilmul kalam, kay sii ko masa a miyangaona, ipoon ko masa o Abbasiyah, sii ko masa o Harun Ar-Rashid, na miyakasold a giyangkoto a manga falasifa. Na aya inirending kiran o Khalifa, o Khulafa Ar-Rashidin, sii ko masa o Abbasiyin, a giyangkoto a kiyambala iran, kiyambala iran sa manga ulama a piyakaklas iran sa basa a, antonaa oto, Greek, odi na giyangkanan a basa a manga Yunani. Na ini-translate so manga kitab, na taman sa miyatiyolin. Na so manga ulamaul muslimin na manga falasifa so miyangaona. So kadendeng kiran ko asrun minal usur na madakl kiran a manga falasifa, mufakkirin. Na kay adn talaga a sii ko miyangaona na pkharibat, na pkhatiyolin bo, na pkhatiyolin bo, na taman sa miyaadn a giyangkanan a sii ko masa o Abul Hasan Al-Ash'ari na so manga mutakallimin na pagosar siran sa giyangkanan a Muqaddimatus Sughra wa Kubra wa Natijah, a giyoto tano itharo na opama ka pagosayn tano ko madakl a taw na kalibogan siran. Okay. Sa giyangkoto pman a tanzihullah na langon tano sa dn miyaopakat a laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir. Anda miyakambida? Opama ka pagilayn tano na sa giyangkoto a tig tano, so Allah na Sami', na'am. So Allah na Basir, pkailay, oway, na'am. So Allah na Mutakallim, so Allah na makaptharo, oway, so Allah na makaptharo. Anda tano miyakambida? Na giyangkoto so roo na da gii da ba roo miyakambida, miyakalala ka sii dn miyakalala a miyakambida igira a miyaadn on a giyangkoto a ajsam, manga anggawta, a'dha. A datar opama o miroropaan iyan na so makhluq. Oway. Tayyib. Pitharo tano a so manga salafi, manga salaf, ahlus salaf. Kay pagosayn tano aya maana salaf sii na so salaf na la yata'awwaluna bal yufawwidun. Tafwid siran. Opama na tig o Allah, "Yadullah fawqa aydihim." Matamat so lima o Allah, na opama na so lima, opama ka ba ngka literal, literal a. Rilaan ako o Allah. So lima o Allah na kaombawan iyan so manga lima iran. Opama ka ba ngka dn pliteral a tafwid. Na aya a miyabatiya ago minipamangndao rkami o manga ulama, ago sii ko manga goro ami a kiyanggoro ami manga Asha'irah, na aya dn a tito a maana a tafwid na la yutarjim. La yutarjim fil lugha. Opama na di ngka ki-translate ko basa ngka kay sabap sa so lughatul Arabiyyah na satiman a kalima na khapakay a dowa, tlo, pat i maana ain. So ain na bi maana ain ul a'dha. Khapakay a so ain na bi maana giyangkoto a jasus, spy. So ain na giyangkoto a brilliant, something very expensive a tig iran. Aya nga man oto. Na di nga kitarjuma ko basa ngka a Mranaw a tig ka yadullah fawqa aydihim, so lima o Allah na kaombawan iyan so lima iran, kay sabap sa so tarjuma o basa Arab, anda i katarjuma ka, na giyoto dn i kiyata'wil ka. Hakadha, sii ko tindg ami ron. Sii ko tindg mambo o manga Asha'irah. Ogaid na, opama ka pakapmbalingan ako tito dn a tindg o manga Maturidi, a giyoto so manga salaf, kay so manga Maturidi na tafwid. So manga Ash'ari na tomiya'wil siran, kay ba, opama na pnanggilaan amay ko kowan na kiyasabota on mambo. O da manga sabot iyan, na so Allah na mlilima sa ajsam. Kna ba aya kowan roo, na ba kay pitharo o manga pd o manga ulama, so Allah na nalima niyan, na kna ba datar o lima tano, na ba, opama na giyoto na malbod oto sabotn. Ogaid na sii ko katharo a kapananggila na aya dn a kaptharo on na kiyata'wila on o manga ulama Ash'ari na tig iran a so gees o Allah a yad bi ma'na al-qudrah fawqa aydihim, na kaombawan iyan so manga bgr iran. kaombawan iyan so manga gc iran. Kay miyapaganad tano sa balagha a giyangkoto a bitowan tano sa majaz, bitowan tano sa hakiki. Na opama ka lkaan tano sii ko Qur'an so majaz, na tito ko majaz ka so Qur'an na ijazan, mapapadalm a manga katharo a ongangen a manga dadalm a basa. Allahu Akbar. Na antonaa ini dalil o manga ulama tano? Tig iran, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah." So kitab na da dn a matao ko ta'wil iyan illallah. Warrasikhuna fil ilm. Na go siran oto a tito a tatadabbahur, ago na rasikh, matao, bigan o Allah sa kapasang ko ilmo. Sii na miyakambida igira a miyagwaqf ka ago da ka waqf sii ko kabatiya. "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah." Tomarg roo na tafwid oto. O tig ka aya bo matao ko maana o Qur'an na so bo so Allah. Ogaid na kay so waqf ago ibtida sii ko ilmu tajwid, ilmu qiraat, so manga a'imma na miyakambidabida so waqf iran. Adn a miyagwaqf ko "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah", adn a miyagwaqf sa giyangkoto a "Warrasikhun". Na opama ka sii ka waqf sa giyangkoto a "Warrasikhun" na tig ka, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhun." Da dn a matao ko ta'wil iyan inonta bo so Allah ago so manga bigan o Allah sa katao. "Yaquluna amanna bih." Mimbaloy pman oto a sifa sa giyangkoto a siran oto a manga rasikh. A sifat iran, sa giyangkoto a sabot iran, na mapapadalm on a giyangkoto a paratiyaya iran a matito sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Masha Allah, tabarakallah. Pagari akn Abdul Hakim, ago pagari akn a Muhammad, tanto mapiya a kiyapamagosayan iyo sii sa giyangkanan a tindg o manisa. So kabasa ko ko paganay a giya i na bitiyara sa kawang a kapapagariya, kapilimoai, ago kasisinabota. So pagtaw na imanto na pmamakin'g na ino miyataralbi a miyawajib ko manga Muslim a bai ago manga dato a pganad siran sa ilmo, ka adn iran masagp sii ko linanga ilmo. Giyangkaya ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kiyaaloya niyan on na "Sataftariqu hadhihil ummah ila 73 firqah." Giya dn i ptharoon o manga loks sa aya dn a todapinggan so ikadwa ladiya. Kagiya sabap sa aya dn miyasoson so kiyatharoa o Rasulullah a giyangkai a pngoriya masa na pmbidabida dn sa kpit. So sii rktano ron bo sii sa Ranaw na mitelagdam a miyagdam tano imanto sii sa giyangkaya manga bok a kalambayan a kibago a giyanan i kapangoraon sii ko manga tindg na paratiyaya iran. Ogaid na ini ko ai opama na miyapamikir, kagiya oman isa na malantas i kapamimikiran na mbida so ulama ago so awam. Kagiya imanto na oman tmg so sii na kabagoan so Ranaw sa bago i pngorang kaniyan, na miyaadn a giyangkaya Facebook, na so patot a bitiyara bo o manga ulama a madalm a kapkasabota on ka ba piya sii kitano a miyamangadi. Na igira ko na adn a di tano di kasabotan piyapiya ko kinipangdao o manga tano, na kailangan na makapiyara oto maripit, kailangan na mapiyara oto makasisinagadan a kapganadi tano ron sa ilmo. Na aya polimposan ai a giyangkai a kiyaaloya tano ron, antaa ka Salafi ka, antaa ka Ikhwan ka, antaa ka ska na Al-Asha'irah, na bigan sa laod a paro so pagtaw. So kabasa o manga kaka tano, lagid a giyangkoto si Doktor Paro, a osayin tano dn so rk tano. Osaya iran mambo so rk iran. Na di tano ipngoraw, na di tano ipngl, ka innallaha yahdi man yasha wa yudillu man yasha. So Allah i pmbgan sa toroan ko langin a toroan iyan, na dgdgn iyan so langin a dgdgn iyan. Ka ba piya so Nabi tano a Muhammad alayhis salatu wassalam na aya dn lalayon o di niyan on di kipamangniin ko kiyaaloya o Aisha radhiyallahu anha, na tig iyan a, "Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik." Hay Kadnan mi a skaniyan i mowaya manda a ppaar ko paratiyaya nago poso o oripn iyan. Na pakambkn angka a pakalalayon angka so paratiyaya ko rka a di maalin. Nago so kanggolawla sa kamapiyaan a kapangongotan rka. Ka angkaino ka li'anna sumiyal qulub qalban aw qalbu li'annahu yuqallib. Pkaalinalin man ari manga pagari a giyangkaya post. Adn a mu'min a mapaparatiyaya ko kapipita na kagagawii na mikapir ka pipowasa iyan so agama niyan. Na adn man mambo a sii ko kagagawii nan na skaniyan na kafir na mimbaloy a mu'min ko kapipita. Kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na giyoto so kapaaran. Na naman, giya i na, subhanallah. So sakn on aki pagari ko, Abdul Hakim. Na katii a o di mentay so manga bolayoka ko a manga pagari akn a miyamakapasad sii sa Misir. Na adn bn a kiyakatoon ka kiran na tonganay akn a iploma maka a close akn i di so miyamakapasad sii sa Jamia Islamia. Ka so garing o garing ta na aya arati di ta garing. Ha? Lagid a giyangkoto a saki Umar Matunding, saki ki Maulana Makadato, saki Ali Nur, ago so manga pd iran san. Ka antonaa ri, anna Allah huwa alladhi yuhasibuna yawmal qiyamah. So Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan i kokom rktano ko oman i isa a miyapasad iyan sii sa giyangkaya liyawaw o lopa ko kiyaawidi niyan ko agama. Ha? Na giya na agama ini o Allah, na skaniyan i protect. Allah subhanahu wa ta'ala will protect his religion. Mahma nahnu mughaffilin, mahma nahnu natruku hadha ad-din kulluna, walakin hadha ad-din yabqa ila yawmil qiyamah, wa yahdi Allahu man yasha. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Tanto a aya marawa, na tanto a matas o ba pagosay ni Muhammad Ismail so tindg o manga Salafi, na so mambo so tindg o manga Asha'irah na tanto a marawa, na naman sii tano a ipiyakambalingan sa giyangkoto a kanggiginawai na kaporoyoda. Pamakasold o Allah a giyangkoto a manga pagari tano gari a manga ulama, lagid iyan ki ini a Majidan Sano, ago lagid iyan ki ini a Mahid Mutilan. Opama na so kanggiginawai iran, na giyanan man a ikasoy tano. Kabnar a mibidabida kano sa kowan a so sorong ko agama tano, na oway man a riya tito a dapat a ipnibati tano, nggobatn tano, na giyangkaya pminasa ko agama tano na agama Islam, giyangkaya manga kafir. A di iran itharo na so Allahu Ta'ala na piyakambawata iran so Allah. Na ska ago sakn ago langon tano na miyaratiyaya tano na so Allahu Ta'ala na kna ba mimbawata na da loks iyan. Na giyanan i manga taw a dapat a challenge. Oway na so pakan sii sa giyangkaya lagid iyan, hay, so aki so toroan na so Allah i mbgay. Na aya rktano na so kopito manisa na naman. Ati piyari so isa ka pamilya sii sa walay na mimbidabida sa sorong. So professional na so ulama na so ama na so ina na mimbidabida. Na aya rktano na giyangkoto a di tano makaptharo sa ipkharata a ginawa o pagari tano. Pnanggilaan tano so dila tano. Na skano mambo a manga taw na don't be judgmental. Kna ba kagiya Salafi ako, na piyakakapir akn so sabaad, odi na mitharo ako sa marata, na ilay niyo man a manga Salafi anan, mblagilagid siran. No! Ino nga pakaplagilagid a? Bida-bida. So Allah, so ulama, so ama, so ina, so langon a pagtaw na sii sa alongan a mori na kokomn o manisa. Allah subhanahu wa ta'ala ptnisa. Giya i a kiyapakambabaratan tano, Abdul Hakim, na tanto aya mapiya ago lawan sii ko manga oras tano, marawa so oras tano, ago tano ay tanto kakowan so oras tano, kagiya marawa ini a pamagosay na, insha Allah, na kiyapoon iron a giya ko kanggiginawai ago kambobolayoka tano. Palagid a giyangkaya pagari ngka a si Ismail, opama na tanto a miyakapiya ginawa niyan sa kiyan rka, sakn mambo, na paganay pn a mailay akn ska. Na balasan ka o Allah, timoon tano o Allah sa sorga. Timoon tano o Allah sa sorga. Allahumma amin. Allahumma amin. Na imanto na piyanggagiza kami oman isa, isa a message oman isa. Ini nga pagari Ismail na mapasad na giyang, opama na manga last words a tig o manga Amerikano, last message. Ay importante na miyaosay oman isa so kiyan on, so tindg iyan on, na piyakandoda tano ko pagtaw a kapaganad iran sa ilmo, kaknala ko titho iyan a ilmo, ka so taw na di ngka khakowa ko kabaya iyan. Ha? Likulli hizbin bima ladayhim farihun. Apiya giyangkaya politika, na so wata, na ago so pagari niyan, na mbida siran a politika ki amay na ago so ina iyan. Ago so marwan. Opama na mbida-bida, opama na oman isa na adn a freedom of choice. Adn a freedom of kowan iyan. Tapiliin iyan, ikhtiyar iyan. na aya rktano ron na timo tano so tito a kambobolayoka, kaisaisa ko agama, paratiyaya ko Allah, isaisa ko so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na o ba niyan, na miyaaloy tano dn sa paganay a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miyaaloy niyan na makapmbidabida a giyangkaya manga ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falyatafaddal akhi al-aziz Muhammad Ismail. Bismillah. Jazakallahu khairan. Tayyib. Bismillahirrahmanirrahim. Bernagi katan udan lagi yang utoa, ya sana so Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Na adn a mini, pamawa na mini pagitogay sa katharo. Taman sa oman i isa na minirampay so sawt iyan sa miyakatanog dn. Oway, pamawa na so sa giyangkaya masa tano na miririg oman i isa. Na aya pitharo o Al-Imam Ash-Shafi'i na tig iyan a, "Ala yumkinu an nakuna, ala yumkinu an nakhtalif wa nahnu ikhwan?" Khapakay, tig iyan a, pamana, oway dn ka sorangata dn. O, sorangata dn. Na ba di mapakay a pamana manamba so kababalita a aya maana niyan na magari. Oway. Iti sabap a aya bo a maptharo akn na sii ko pamana manga pagari akn, di ngka ba sa bnar. Na paganay ron na, aya dn a paganay na sii pagapas sii ko Allah. Pamangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya dn a itawfiq iyan on a giyangkoto a titotito. Oway. Giyangkoto a doa, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba." Ya Allah, na pikiling ka rkami so bnar a aya dn a kailay ami ron na bnar. Na kaonotan ami. Na go pikiling ka rkami so ribat sa aya dn a kailay ami ron na skaniyan na ribat, oriyan iyan na kapananggilaan ami. Oway. Ikadowa, na giyangkoto a pitharo tano a sii pagapas sii ko Allah, pamangni sii ko Allah, ka so Allah i pmbgay sa tawfiq. Oway, sii ko pamana toroan, sii ko toroan a matito. Oriyan iyan na pagikhlas sii ko di niyan di, aya maana niyan na, sii na, da pntagan ako sii a katharo, sii ko manga mbabala langon. Oway, lagid a manga pagari tano a di mamakineg. Pagikhlas sii ko, aya maana niyan na, di niyan di kangilobaa sii ko bnar, golalan sii ko aya maana niyan na manga dalil. Oway. Tabiya ta, sabap sii ko sabaad na khatoon. Oway, a da pntagan tano sa giyangkaya pamana sabala. Oway. Na igira di ta di mantay na giyangkoto a dowa kataw a di pitiyarai. Oway. Na datar o so sabaad a manga pagari tano. Tabiya ko di mo kiolaola. Oway. Na apiya pamana kiyaoroan sa giyangkoto a katharo a dowa, na sii niyan bo ipangndod ko idol iyan, sii bo ko baya a ginawa niyan, sii bo ko maratabat iyan, na di oto pakanggiyagona. Oway. Ibarat na sii ko pagidol niyan ibarat a pamana sheikh, na mlagid o ribat ago korik a di niyan di matharo, na tig iyan a, "Masha Allah, masha Allah." Pamana, tandingi nga mana, pamain nga mana giyangkoto a dowa kataw a di mitiyarai, na giyangkoto a manga manisan a giyangkoto a manga taw a di mamakineg, a giyoto i pamana isa a miyasimataw. Ikadowa, ipagosay tano manga pd, oway, ginawa na matago na giyangkoto a manifesta tano giyangkoto a amana ilmiyah. Oway. Sii ko manga pd a miyangadg akn. Oway. Da akn a ba akn pamatang sa giya pagari akn. Oway. Ibarat na pagosay o isa so kapito isa, na kailangan iyan na matarotop iyan sa tito a pamana tarotop a di niyan kapangalampasan, di niyan kalalim. Oway. Kagiya isa pamana miyamolahada tano sii ko manga giyangkaya, batabolabo sa giyangkaya social media. Oway, skano di lbi ron a mataw. Oway. Aloy niyan so pamana kapito soranga iyan, na tanto a di sobra. Ibarat na giya so manga Salafiya na giya, kataya. Ba di giyoto na kna ba iran olaola. Datar a giya manga pagari tano a Asha'irah, giya. Na giyoto na kna ba iran olaola. Da pntagan ta sii. Oway. Maadn ko pisakatawan a giyangkoto a di giyoto ba sabnar a giyoto amana ilmiyah. Oway. Giyangkoto a pamana kapaginontolan, al-insaf, giyangkoto a kapaginontolan. Oway. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yahdiyani wa iyyakum ila al-haqq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan. Barakallahu fiik. Al-akh Abdul Hakim. Oway, alhamdulillah, masagogoda tanto a giyangkoto a kiyapakatharo i kaka akn na goro akn a si Sheikh Muhammad Ismail, balasan on o Allah. Sa giyoto dn mambo man i ptharoon tano mambo, giyoto dn mambo i message tano ko langolangowan o di mamakambantay. Giyangkaya social media na inobitowan sa social ka kapakindodolona. Na so kapakindodolona na mu'asharah na inindaon o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aya okit a kapmu'asharah na bi khuluqin hasanin. So Allah subhanahu wa ta'ala na siyogo iyan so Nabi a pitharo iyan dn sa Suratul Qalam, "Innaka la'ala khuluqin azim." So Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya ropaan iyan na so akhlaq iyan na miyakapiyapiya. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyabaloy a uswatun hasanah, miyabaloy a ladiwan a mapiya. Ka ba di kadaklan ko manga kitab, na miyapamanotol on a aya mala a kiyap-Muslim o manga taw ko masa o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da dn a onaan a sabap iyan na so akhlaq o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apiya so di on kabaya na anda dn i kailay iran na lomimakd na poso iran ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam na mala so gagaw niyan. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Na so sifat a Muhammadiyah na dodo na giyangkoto a raufun wa rahim. O sii ko qiraat o Shu'bah na tig iyan a raufur rahim, a giyangkoto opama na malmk, maomal a di niyan di kimbolawiyokaan ko di niyan di mindolona. Apiya kilala ngka sa di ngka kilala, ma-social media sa ma-live sa kapagintaw sa apiya antonaa on, na aya pinakamala na so kaseselai. O di ngka kesela so pagari ngka, na pagadati ngka. O di ngka kapagadati, na sokot. Ka giyangkoto a sokot na la yu'minu ahadukum. Sa giyangkoto a mafhumil hadith, a di dn makaparatiyaya so sakataw rkano, taman sa pamana, falyakul khairan aw liyasmut, aw kama qala alayhi salatu wassalam. A giyangkoto pama, o di makaptharo sa mapiya, na ba dn tatarg. Oway, o di ka pkakomment sa mapiya, na di ka dn comment. Tomo a di ka dn pag-like, di ka dn pag-angry, da dn. Ka aya dn a antapan ka, na pagikhlas a sowasowat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto bo i pamana pangongomanan akn sa giyangkoto a message a giyangkaya si Sheikh Muhammad Ismail Kakakulay, na balas-balasan ka mambo o Allah sa pangni ta makatotona tano bo sii roman, ago giyangkaya goro akn na si Sheikh Amrullah Diambang. Barakallahu fikuma jami'an. Wa fikum barakallah. Tarima kasih. Tarima kasih, Abdul Hakim. Tarima kasih. Oy, sama-sama. Oway ba, ba di kapakay a kowan ko kaklose tano ron na batiya ka sa apiya makapagkowa ayat sii sa Qur'an. Jazakallahu khairan. Li'annaka kunta imaman fi Singapore. Wa ana astaghfiru bika li'annaka anta, masha Allah, ya, imam fi Singapore, wa nuridu nasma minka shay'an min ayatillahi subhanahu wa ta'ala. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. أسأل الله رب العرش Rabbil azim an yajzikuma khairal jaza fid dunya wal akhirah. Wa an yanfa'a Allahu bikuma al ummatal Islam. Na manga loks ami, manga pagari ami, giyangkaya manga wata tano a si Muhammad Ismail a kapapantagan sa Urdu, a Salafi, giyangkaya pagari tano a si Abdul Hakim Ulay a si kapapantagan sii sa Misir, Al-Asha'irah, na kena ba ini miyakaalang ko kambobolayoka ago kanggiginawai ko agama tano a agama Islam. Paganay na miyatiya a giyangkaya pagari tano a si Muhammad Ismail na al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din adu. Aya tito a mbobolayoka ago aya tito a manga taw a pemakaapa sii sa alongan a maori a ginawai niyan na so manga taw a tito a pekaaleken sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sii sa maori a alongan na so manga mririridoay na apiya so mbobolayoka sii na makapriridoay roo ka pesenditan iyan so ped iyan a ino ako den a kiyatago sa naraka jahannam ka apo naraka. Na inonta bo so siran na illal muttaqun, a siran so manga aleken sii ko Allah. Miyatiya a giyangkaya pagari tano a si Abdul Hakim na masha Allah, al ulama innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Aya tito a maaleken sii ko Allah, mapaparatiyayaan na sii ko manga ulama. Wa lihadha nakhtimu hadhihi al-liqa. Barakallahu lakuma wa jazakumullahu khairal jaza fid dunya wal akhirah. Wa iyyakum khairal jaza. Wallah, tarimaan iyan so manga pipiya a amal tano, pamakasold tano niyan sa sorga, timoon tano niyan sa sorga, lagid a giyangkaya katimo, manga wata iyo, manga pagari iyo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.